nyamata ameneyo amachokera ku Malingunde. Nyamatayu amafuna kuzipha chifukwa cha mkazi. Nyamatayu amapanga chibwezi ndi mtsikana wina wake amene amatchedwa Chisomo. Simeon Simon adambopanga chibwezi ndi Chisomo kuyambira mu chaka cha 2024. Akuti mu nthawi yonseyi Simon ankathandiza Chisomo ku nkhani ya zovala, ku nkhani ya chakudya, ku nkhani yomulipirira lendi. Akuti chikondi chawo chinali chapamwamba. Koma Simon sankadziwa kuti Chisomo adalinso mapulani ena. Chisomo kumbali ankapalasa. Simon adamukhulupirira Chisomo, ndipo mu china chilichonse amene ankakhala namba 1 adali Chisomo, ndipo anali dede kupanga china chilichonse pofuna kukhala ndi Chisomo. Ndakuti amakhala mpaka na mu chaka cha 2026. Ndakuti pa 5 August 2026 Chisomo anabwera kwa Simon kuzamuza kuti uziwa chani be, ndapanga chiganizo chakuti iwe ndine tisiyane, sindikufuna kupitiriza kupanga chibwezi ndiwe. Ndiye Simon atamva zimenezi sizinamvekere bwino. Kenako adamfunsa Chisomo chifukwa chani. Chisomo sanabise, adamuza chilungamo, ine ndi mimba ya munthu wina, ndipo panopa ndikuganiza zokhala ndi munthuyo, ngakhale munthuyo ali wamkulu, koma zachitika ndibe nazo ntchito. Simon atamva zimenezi anakhumudwa kwambiri. Zotsatira zake adalongolola, komabe panalibe njira ina yomwinanso Chisomo chifukwa chakuti adali ndi mimba. Zotsatira zake adapanga chiganizo chopita kwawo. Atafika kwawo anangolowa nyumba ndikutuluka. Atatuluka akuti analunjika kutchire kokazikweza. Ndiye mu nthawi imene amafuna kuzikweza, anthu mwachangu adamuona akuzikweza, anamthamangira ndipo adampulumutsa. Ndiye mwana mmodzi adathamanga kwawo za mayi yake kuti mwana wanu Simon uku akufuna kuzipha. Zotsatira zake mayi yake adagwa pasi BP inashuta. Kenako anthu adatengera ku chipatala, ngakhale Simon yonso adali mgulu lomwelo lowatengera mayi yake ku chipatala. Zotsatira zake mayi yake panopa ali ku chipatala, ndi pamene amabwesa nkhani imeneyi kwa ife. Ndi ifeyo tabwesa nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti anthu ena ake mutengere phunziro. Anthu ambiri mukuzikweza tikudziwa, koma akuluakulu choti muziwe ndichi, musanapange chiganizo chozipha nokha, kumaganizira makolo anu, kumaganizira bambo anu, kumaganizira azibale anu, chifukwa chakuti inuyo moyo wanuwo siwa inu nokha. Pali anthu ena ake akamakuonani amakhala osangalala. Kumbukirani tsiku limene munabadwa, makolo anu anadzala mchimwemwe. Choti muziwe ndichi, makolo ako amakukonda kuposa wina aliyense. Kuyambira tsiku limene unabadwa, amene anakukonda dziko lisanakukonde adali makolo ako. Ndi bwino musanapange chiganizo kumaganizira makolo anu, chifukwa chakuti amenewo ndi amene amakukonda. Iweyo wazipha wekha chifukwa cha mkazi uja sizimukuza, chifukwa chakuti iye uja alibe china chilichonse ndiwe. Palibe connection ina iliyonse pakati pa iwe ndi mkaziyo. Connection imakhalapo mukapatsana mawu ndikugwirizana tere pange chibwenzi, ndi pamene pamakhala connection. Koma mkazi uja akangonena kuti iwe ndine chibwenzi chatha, pamakhala palibe connection. Kaya uzipha wekha ndi zako zimenezo, sizimukuza. Kaya uzipanga chani ndi zako zimenezo, amene zakhuze ndi makolo ako. Ndakuluakulu musanapange chiganizo ngati chimenechi. Ndi bwino kuganizira makolo anu akamva zimenezi zitha bwanji. Zimakhala zinthu zomvetsa chisoni chifukwa chakuti inuyo simungakwanitse kuwafera makolo anu. Munthu amene anakukonda dziko lisanakukonde, munthu amene anayambira kukukonda kuchokera tsiku loyamba limene unaponda mu dziko mpaka na panopa, koma sungakwanitse kumufera. Umakamfera munthu amene wangomuziwa zaka ziwiri, amene wangomuziwa zaka zitatu. Akuluakulu umene umakhala uchisiru